Cabai kamu layu habis hujan deras, tenang dulu, jangan panik. Banyak petani langsung cabut, padahal itu kesalahan besar yang bikin rugi. Layu setelah hujan bukan selalu mati. Cek akarnya dulu pagi ini. 1. Cek akar, busuk atau tidak. 2. Buka drainase segera. 3. Kurangi siram 2 hari. Sabar ya, yang sehat tetap jaga drainase biar tidak ikut kena. Kita bisa atasi bareng. Cerita di komentar masalah kamu persis seperti apa.